Shula bala, shula bala, shula bala. Odi, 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 odi. Ja mensen, ik ga rechtstreeks naar alle maten, naar alle zaken. Heden, heden. Ya brada, sisa. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia fu obia. San pasa nanga mi scherm? A just mi scherm disappear. Mi no sabi san e psa. A just mi kon moro sani. Ma brada, sisa, mi e bari odi. Kon poti a sani dyaso, want dati e tyari wan sortu achtergrond fu mi na a bakasei. Ya brada, sisa, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata Obia fu obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman, Kabra fu kabra, Profe fu profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, nanga lespeki, nanga sakafasi. A so mi e bari odi gi unu de, unu brada nanga sisa san teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Mi e bari wan odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e taigi unu grangrantangi fu a dei tide dati un waka kon fu kon arki a program tide. Èn mi e taigi den konfo fu unu grantangi di den poti unu fu kon arki a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Brada, sisa, mi e bari odi gi ala sma dape na Sranan kondre, na Frans Guyana tu, ala sma dape na Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Pont Buiten pasi, Rangu Patu, Latour pasi, Sunny Point, ala den pasi dape na Sranan, Wanica, Paramaribo, un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde, baka na a sonde mamanten, efu mi abi en bun tide na, ik heb het niet goed. Kon mi luku san na dei tide, tide na, efu mi abi en bun tide na 9, als ik het precies heb. Even kijken mensen, ja, ik heb het goed, vandaag is 9 januari 2022 mensen. A ten go, a ten go, a ten go, a ten go, brada, sisa. So, mi e bari sma dape na Frans Guyana, dape Celine, Veronica, en mama, papa, brada, den sisa fu en dape na ini Frans Guyana. Èn ala den sma dape na ini a buitenland, ini a Europa kondre, mi e bari unu dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den sma dape na Rotterdam, Amsterdam, Lelystad, Hilversum, Zwolle, Groningen, Utrecht, Bembre, un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Nanga ala den sma dape na Frankrijk, dape mi e bari Marigate dape, nanga Gazelle, nanga Bayo, odi, odi. Langa mi no taki nanga den sma Fransei, èn den sma dape na Bembre dape, Orlando, Mels, Kenneth, ala sma dape, Patrick, Catherine, ala sma dape, dape na België, èn ala sma den san mi no kari, san mi o kari later, den sma dape tapu Facebook nanga YouTube, mi e bari unu dape wan bigi odi kon ini a program A Konfo na wi sani. En mensen, we hebben zoveel ziekte, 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 a COVID, a disi siki, a dati siki, e broko tapu a grontapu. Wan lo sma san mi sabi, Veronica, Celine, Mike, ala sma san mi nen no kari, san siki kisi a COVID, san e sidon nanga siki nownow de. Un teki un dresi, un kon baka es'esi baka na un lobiwan, un kon betre, èn ala sma san siki ini den dei san de a toso, san de a oso, un kon betre es'esi, un teki un dresi, un dringi, èn un kon betre es'esi. A so mi e begi a Nana, begi a Tata gi unu san e siki dape na pe un de. Den sma san ben abi friyari oso den afgelopen dagen, den dansi, den prodo, den du san den abi fu du. Un du san un du, want dati e pasa wan leisi wan yari, den taki. A so den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer den alamala nanga den verlies, nanga ala lespeki nanga fasi, sakafasi. Mensen, a COVID, a siki disi a no wan grap, na ernstig, a dido dido, un musu dringi dresi, wakti siki. Na leki fa a dyaso de nownow de, mi e dringi wan lemon juice, lemtyi, mi e dringi lemtyi nanga watra fu broko ala sani san kan broko. Èn dati un mus du tu, brada nanga sisa, un dringi lemtyi, un dringi bita, un dringi wan moro furu oso dresi san kan yepi unu moro furu fu krin inisei. Suku moro furu dringi sani san kan krin inisei fu yu. A dati mi e aksi unu nanga ala lespeki fasi. Un no meki spotu so dan un firi wan sani Direct un du san un mus du, brada nanga sisa. A dati mi e aksi unu fu dyaso. Ei! San mi wani taigi un tide, brada, tide na wan moi dei, a wan switi dei, a wan kowru dei dyaso pe un de. San mi o taki tide abra na san e pasa na tapu wan luku. Dati mi o taki. San mi wani taigi un tu, brada, sisa, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Èn no fergiti, èn no prei taki ala sani san yu e du, yu no e du gi no wan sma, yu e du gi yu, bika konfo a no wan sani taki a mu opo pe wan sei of yu erf en fu yu m'ma of yu p'pa. No. Yu no erf noti. Noti, noti yu e erf, yu e erf enigste san nomo en famiri tyari sani kon ini yu bere, dan yu e erf. Maar san Nana Tata poti gi vanaf yu geboorte fosi yu de, te solanga fa yu kon ini yu mama bere, Nana Tata gi yu yorka, Nana Tata gi konfo fu tyari yu go, èn meki yu waka pasi san yu mus waka, brada, sisa. A dido dido. Un no meki no wan fowtu pe sama e taigi un taki konfo na wan religie, na wan kulturu sani. No, want dape libisma e kon bruya. Brada, sisa, dape libisma e kon bruya, omdat libisma e prakseri, ei, a sani dati na wan blakasma sani. A sani disi na wan Hindustan sani. A sani disi na wan Yapanesi sani. No. Te wan sani de nanga yu, dan yu, a sani e waka nanga yu 1 maal 24 uur. Konfo de nanga yu 1 maal 24, yu yorka de nanga yu ala ten. Bika yu e taki na yorka e taki dape. Dati wani saka, brada, sisa, yu altijd musu lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, san yu e si. Bika dati na a bigi sani san wi leki libisma e fergiti, e denki altijd taki, ya, winti, den taki winti, hè? Winti na wan geloof, na wan blakaman geloof. Yu si den dyompo dyompo, den go, ala leisi den de na obia kampu, ala leisi den wasi watra, ala leisi den du disi, ala dati. No. Te yu leki libisma e du sani gi yusrefi, brada, sisa, te yu e du wan sani san o tyari yu, o poti yu na fasi, o tyari yu poti yu na rust, dati wani taki yu musu du. Di te bari odi, lespeki grani. Yu musu du, omdat sanede, efu yu no luku yusrefi, efu yu no lobi yusrefi, efu yu no e bribi ini yusrefi, o fa yu o go, fa yu o du, san yu o du? Èn dati na wan lo sani san wi libisma e bruya te, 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 brada, sisa. Èn a sani dati na wan hipri, hipri, hipri sani san e pasa. Wi alamala e luku taki obia, konfo, of fa den taki en, winti, na wan sani san e tyari fuka, na wan sani san yu abi du ala dei, ala neti, yu mus go ala leisi na obia kampu. Omeni sma, luku fa a grontapu bigi. Omeni sma yu e si san e go, ala, kon taki omeni billion sma de tapu a grontapu. 90% e go na obia kampu. Meestal fa na bijna 10% nomo. Omdat sanede, den 10%, a mama, p'pa, brada, of a granp'pa, toch, go teki sani, kiri sani, dati na a 10% nomo. Èn dati na den sma san altijd e sidon pe mama, p'pa no leri den noti, no sori den noti, a den sma dati e lon go a kampu ala leisi. Sanede den lon go a kampu, omdat meestal den obiaman, a no den obiaman, den zogenaamde man san e kari densrefi obiaman, e belasteren den sma. Yu ferstan? Omdat sanede, den zogenaamde obiasma disi, den si sani san wan obia du, den go a presi, den si san e pasa, dan den go proberi. Èn sonten, sonten, leki fa mi taki altijd ini mi program, taki wi alamala na obiaman tapu wan sortu bepaalde vlakte. Yu ferstan? Èn dido, dido, yu abi wan lo kwakzalver san no wani wroko, san no wani du noti, san wani belasteren sma, èn dati e pasa. Daarom, brada, sisa, san mi o taigi un tide abra te, san wan luku, san e pasa tapu wan luku. Omdat vele fu unu, wi e go tapu luku, wi e go meki sma koti luku gi unu, ma un no sabi san na san Para mensen. San na san un mus taki, san na san un musu luku. Èn dati na wan bigi sani, èn dati na wan hipi hipi sani. Odi odi alamala pe na Facebook, anga tapu Radio Goya Konfo, anga tapu YouTube. Odi odi. San na bigi sani fu wan luku. Verstaan? Daarom efu yu kon taki yu kari wan obiasama tu. Yu kari wan obiasama taki, ei, brada of sisa, mi wani kon luku wan luku na yu. Verstaan? San yu abi fu du, arki no. San yu abi fu du, yu taigi a man yu abi wan luku, yu taigi a sma taki yu kon koti wan luku. Meestal geval yu no mus taki noti. Yu kan taki wan, oké, mi kisi wantu dren, èn disi e psa. Weinig, weinig, yu mus gi san e pasa nanga yu. Yu mus go wan oppervlakte. Want san e psa, efu yu go lon mi mofo taigi a obiaman disi, of a obiasma disi, sani abra yu. San e psa, ala sortu sani. Dan san a obiaman o disi, te yu kon na en fesi, efu wan belaster wan, wan kwakzalver. Dan kwakzalver disi sabi kba san fa a mus fromu yu, fa a mus kisi yu. A sabi kba. Sortu law a o kon taigi yu. Yu verstaan? Daarom a moro betre sani, yu taigi en taki luku, wan sani e psa nanga mi, mi no sabi san na en, mi e si sani ma mi no sabi san na en, dido dido, of mi kisi so wan dren, ma mi no sabi san na en, dido dido mi e waka kon na yu. Te yu doro fesi a sama, toch, brada sisa. Dan moro furu san a obia, te a obia kon na koko. A san san o, oi, mi e lafu wan tori bika wan sani kon na mi ede. Bika te mi taki furu, mi o taki tumsi furu, dan sama o go teki den sani mi o go taki, o go du. Ma mi o taki fa mi de, bika mi na trobi, mi o taki, un kan teki san un wani. Ma san un du, yu verstaan? Te un doro fesi a obiaman, dan a obiaman now, wan tru obiasama o aksi san yu kon du na en. A obia o aksi. Ma un no mus denki taki a obia no sabi san ede yu kon na en fesi. Wan gaan obia. A no wan kwakzalver. No, a obia sabi. Bika a obia kruderi kba dungru kba anga den konfo fu yu kaba. Sensi yu kari en, dan a kruderi e bigin kruderi. Dan yu e taigi a obiaman a sem sani san yu taigi en na telefoon, of pe yu miti en yu e taigi en den sem sani. Yu no mus go ini no wan sani, finifini noti noti. Dan a obia o koti a luku gi yu, dan a obia o go, dan a obia go luku gi yu. Yu verstaan? Dan te a obia sidon a yu sei, dan yu fesi. Dan kon taki a obia taki, a famiri fu yu go teki wan sani kon, wan granp'pa fu yu. Dan a obia now mus fersteri. Sonten sonten a obia kan kari nen, suma nen, a kan taki na John, na John, na disi dati go teki. Dan a o taigi yu tu fa a sma ben e libi ben de. Yu verstaan? Dan yu now, kande a sani sa kande twee generatie na baka. Dan kande yu now kande no sabi a sma nen. Dan yu now, te yu opo dape, dan yu mus go aksi, aksi efu sowan sma ben de. Moro furu a ben de. Yu verstaan? Sonten a obia o kari wan nen, toch? A obia o kari wan nen, kande a nen san a obia kari na wan bijnaam of na a werkelijk nen. Èn moro furu sma, den sma fosi altijd ben abi wan bijnaam. Den ben abi wan bijnaam. Den no ben kari, noiti den ben kari den sma na den tru nen san den mma anga den p'pa gi den. Want so den sma fosi ben de. Yu verstaan? Dan dape now, arki no, brada sisa. Want den sani disi un mus sabi, omdat san ede, wi e go na obia presi, dan obia o taki, ei, wan tante ben de, un sabi a tante toch? Un sabi a tante, dan mi luku, dape mi bigin luku bun toch. Want dan a o suku, a o taki sani san a o suku meki yu taki. Dan yu o go taki, no, no, no. Efu a taki so ben, dan mi taki fa a sani ben de. A obia musu broko en gi dati yu man ferstan, dati yu man sabi suma na sma. Yu ferstan? Efu wan konfo ben de, a obia o taigi yu taki sortu konfo ben de. Efu a ben de wan kromanti, fa a kromanti nen ben de, tapu suma a kromanti ben bari. Yu ferstan? Èn yu leki san sidon fesi na obiaman disi, yu altijd mus meki, yu mus skrifi. Yu mus go nanga yu paperi, want yu no man poti ala sani ini yu ede san obia o taigi, bika obia o taigi furu. A obia no kon abi wan 10 miniti luku na yu tapu. No. Efu yu go na wan obiaman, dan a luku duur 10 miniti, 15 miniti. A no wan bun luku. No. Bika efu yu go fu wan gaan sani, wan bigi sani leki go sreka wan obia. Kon poti en so. Go sreka wan obia, go na wan obiaman, dan a obiaman no mus sreka wan obia gi yu. Te yu doro na fesi na obia sama disi, dan a obia disi o bigin ferteri taki luku, yu ben si so, yu ben yere so, yu ben abi so wan dren, so wan dren, so wan dren. A konfo, a obia kon sori taki yu mus abi so wan tetei. A no taki a obiaman o taigi taki ya yu mus abi wan tetei, ya yu mus abi wan bereketi, ya yu mus abi wan gowtu disi, ya. A obia o kon taigi taki so wan ten, so wan ten, so wan konfo kon sori so wan linga. Pe a linga de. Yu ferstan? Ma a no kon taigi taki ya yu mus abi wan sisi, yu mus abi disi, dati. Dan fa? Suma e weri den sani disi? Bika iniwan sani san wan obia taigi yu, na wan bevestiging taki, na wan bevestiging dati yu sabi kaba. Yu sabi kaba san a obia taigi, bika yu si en kaba, a konfo waka kon taigi yu. Ferstan, brada sisa? Omdat san ede, yu e go na den kwakzalvers, den meki yu bai wan heri wenkri tyari kon poti na yu oso. Ma kande wan sani nomo ini a wenkri yu abi fanowdu. Omdat san ede, na a obia kwakzalver disi no sabi noti. Na plei a e plei. Dan a o meki yu bai ala sortu sani, ala sani, te yu luku den sani, yu taki o no, den sani mi abi fanowdu, na a sani disi wan mi abi fanowdu. Omdat na kwakzalver e firi. E firi yu. Daarom, brada sisa, te yu e go na wan obia sama, yu altijd, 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 te yu sidon dape, yu altijd mus poti yu ede na krin. Yu mus altijd, èn te yu o go dape, mi o taigi yu wan sani. Yu e waka go, ma no yu wawan e go, ala den konfo de. Dan te na obia o taki nanga yu, dan den konfo fu yu o tyari a boskopu kon na yu fesi. Den o sori yu taki, ei, so wan boskopu mi ben sori yu kaba. Luku dya, yu e yere en baka. Yu ferstan? Omdat san ede, wi alamala, wi leki obia sama, yu leki konfo, yu leki obia sama tu, yu, den konfo fu yu altijd e kon makandra, e sidon leti na yu sei. Te a obia e koti wan luku gi yu, ala sani san a obia o taki, na san de na yu sei, san de na yu baka, san de na yu fesi, a e si. Èn efu a si taki a wan kon, a dri konfo nomo a si, yu no go denki taki ya, o fa, san ede a sori mi dri konfo nomo, ma mi sabi mi abi fo, feifi. No go denki taki ai, a obiaman disi no de, ne fa. A obiaman disi a no doro. A obiaman disi swaki. Mi bigi moro en. A dido di a no man si den tra konfo fu yu, fu mi moro. No. A no so a de, brada nanga sisa. A no so. No denki noiti taki yu bigi moro wan obia sama. No denki taki den obia, den konfo san e waka nanga yu abi ala sortu bigi moro, abi ala makti. A makti san obia sama disi, san yu abi, a no abi. No. Efu a ben de so, dan yu leki libisama no bo go sidon fesi na obia sama disi. Yu ferstan san, brada? A dido dido te wi e go, un no kon nanga negatieve gedachte èn go denki negatief fasi, bika na dati o tai yu. Bika efu wan sani de, arki bun no, efu wan sani de fu wan famiri san e suku aandacht, toch? Dan a sani dati san yu e du, a sani dati yu o poti a sani dati wan fasi taki o kon prei taki a tranga. O kon prei taki en na basi fu yu. O kon sori taki ai no, a man dati no bun, ala so sani o kon tei. Daarom yu mus de krin anga yusrefi, anga san yu abi. Yu mus sori en taki luku. Na tata bigi, mi e go fesi a obiaman bika mi wani sabi krin. A dido dido, altijd te yu e go na wan obiasama, yu ati mus krin, yu anu mus krin. Yu no de nanga dyugu, yu no de, bika efu yu go sidon fesi wan obiasama, dan yu abi wan lo sani tapu yu ati. A obia o taigi yu. A obia o taigi yu direct taki luku no, yu waka kon na mi fesi. Ma yu e kibri wan sani. Èn efu a yu wani go fesi a obia, dan a obia o taigi yu. Ma efu yu go nanga wan tra sama, a obia o taki, ma wan sani fu taigi yu, ma yere dyaso, mi no man taki en. Dan kande a obia taigi taki, meki a sma dati go a dorosei, dan mi o taigi yu. Dan a obia o koti gi lala gi san e pasa nanga yu. Ma efu yu tan lei gi a obia, arki bun no. Efu yu e tan lei gi a obia taki no, a no de so. Yu kan luku dati a obia dati yagi mopo na en fesi. Ya. A obia kan yagi gwe taki no, yu mus opo gwe bika san pasa. San yu e du dape? Yu e afrontu na nana tata. Yu e afrontu a nana tata nanga ala den konfo san de a lontu. Èn ala libisama san de a lontu yu e afrontu. Bika solanga te yu go na fesi wan obiasama, dan yu o go lei gi en. Èn un mus sabi, wan obia, wan gaan obia, wan tu obia, yu no kan lei gi en. Yu no kan lei gi en bika yu go na en fesi, di yu waka go na en fesi. Di yu waka go na en fesi, yu sabi dati opo ala sani taki a kan si. Yu no kan tapu noti gi wan obia dati a obia no si. Bika di yu kari a obia, taki a obia mus luku gi yu. Yu gi pasi kaba. Yu gi pasi kaba. Èn dan te yu gi pasi kaba, dan yu go sidon fesi a obia, dan a obia taki luku no. Yu du so, yu du so, so wan ten, so wan ten. Ofa. Yu no kan go taki no, mi no du. Yu no kan taki no, mi no teki noti. Yu no kan taki mi no nyan dati. Yu no kan taki no, mi no babali nanga dati. No. Of mi no si a ingi tyari a nyan disi gi mi. Want te a obia taki luku, na a ingi ben e sori so, so, so. Dati taki a obia e sidon, a ingi e sidon dape, e sori a obia, e taki nanga obia. Want dati e pasa ini wan luku. Te yu yere wan obia taki a kromanti ben sori wan linga, so, so, so. Dati taki a kromanti dape e sori a obiaman luku a linga disi a so mi ben sori en. San yu no e si, a obia e si. San de leti, want luku no, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Arki bun yere. Disi a obia tori. Te na obia e taki, dan ala den konfo san mus waka kon, o waka kon. Dan mi taki bifo, te a obia si dri konfo, taki abra dri konfo nomo, na den dri dati waka kon. Ma no, pardon, ma no taki dati trawan no de. No. A den dri dati musu kon na fesi, san nana tata taki, san den a basi taki, luku, un go taki. Un go sori disi. Want dati a den belangrijkste sani san un mus sori fu wiki a libisma disi. Want sonten wi leki libisma, sonten wi e sribi. Un ferstan? Sonten wi e sribi. Èn sonten na wan, sonten un si sani, ma un no wani bribi. Sonten un yere sani, ma un no wani bribi. Dan solanga a bevestiging no kon, un no e bribi. Un ferstan? A dido dido, den konfo disi e waka kon, den sori yu a obia. Dan sonten te yu si a obia e lafu, e lafu, lafu. A obia e taki anga ensrefi. Yu no prakseri a obiasama disi e law. Of a obiaman disi e prei komedi. No. Na krutu a obia e krutu nanga den konfo fu yu. Te taki krutu, a no taki trobi. Den e gi tori. A konfo fu yu e taigi a obia sani san a ben taigi yu, èn san yu e du, san yu no musu du. A dati e pasa dya. Luku, brada sisa, a obia, a geestelijke wereld, a wan gevaarlijk, a na wan bigi. Bika wi san de, wi e prakseri taki un de na krin, ma un de na dungru. Yu ferstan? Den konfo e si ala sani, ma yu no man si. A konfo de, den e si, ma yu no man si a konfo. Sonten, sonten, arki bun, arki san dyaso mi o taigi wan sani dyaso. Sonten, sonten, yu wani luku, a konfo kan bari kon. Un ferstan? A yorka kan bari kon. A bakru kan bari kon. Un ferstan? Na kromanti kan doro, hei, hei. Sonten a bari kon, a saka, a bari kon, hei, dan a saka. San e pasa dape na pisi tori dati. A bevestiging e kon moro bigi, bika a konfo e kon sori taki no, mi de, a so a de, a so a obia disi e taki, san a obia taki na tru. Un ferstan? A dati na san e pasa. Èn sonten, arki no brada. Èn sonten, sonten, arki no. Sonten, sonten, brada sisa. Sonten, sonten, san e kon sani, dan kande a obia, kande a konfo fu yu, a kon, dan a bigin seki. Dan a bigin seki. Dan a bigin seki. Of dan a kon now, dan a taki: "Baya, gani, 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 gani. Mi kon gi yu ala grantangi, ala lespeki fasi. Kon un smoko wan sigara." Un kan smoko wan sigara nanga ala lespeki fasi. Of un kan abi wan dringi nanga ala lespeki fasi. Bika san psa dape? Na bevestiging de so bigi, èn a konfo breiti so, taki a wiki. Taki san e taki, taki san ben de, èn san o pasa, èn san musu pasa. Ferstan, brada sisa? Èn dan yu abi dape pe na obia e waka kon. A e kon gi grani gi a obia disi. A e kon gi grani. Yu ferstan, brada sisa? Dape yu e si taki no, na obia sama disi san sidon dyaso, a wan gaan obia sama, a no wan kwakzalver. Yu ferstan, brada sisa? Ma wan sani, sonten, sonten, te yu doro fesi wan kwakzalver, a konfo fu yu kan bari kon tu. A kan bari kon so, a konfo bari, a konfo e taki a Apuku tongo. Ma kwakzalver no man ferstan. Dan san o pasa? A konfo san bari kon, a Apuku san bari kon, o kon krutu, o kon taki, o kon kosi na obia sama. Yu ferstan? Dan a sma dati now, san konfo bari na en koko, a sma ati e bron te, te, te. Omdat san ede? Na Apuku san waka kon, arki bun no. Man di tapu en asi, bika a ben sori en asi taki no go fesi a sma dati. Ma tu a waka go. Dan a bari kon dape. Kon sori a asi taki luku, mi ben sori. Tide mi e kon, mi e kon taki so, mi e kon taki so. Ma kwakzalver, yu sabi, den kwakzalver den no e ferstan neks. Den o prei ferstan, den o taigi wan lo law sani. Of den no waka miti srefsrefi, den o wakti te a saka, dan den o bigin taki nonsens. Yu ferstan? Daarom, brada sisa, un mus sabi disi. Taki, go fesi wan luku. Abi furu furu sani san yu leki libisama musu sabi. Un no go zomaar fesi wan luku, meki wan sma kon koti wan luku, èn dan den prei taki den no man taki gewoon kriyoro, leki fa un e taki now de, leki fa mi e taki now de. Yu ferstan? Dan den abi wan, den taki wan vertaler of suma san den abi dape na den sei, e taki wan lo nonsens, bika den meki mofo kaba na fesi san den o du, san den o du, dan te den kon dan den prei wan lo nonsens, èn dan yu e prakseri taki ai no. Mi o taigi wan sani, iniwan obia na obia, èn iniwan obia e taki Sranan tongo. Ferstan? A musu. Bika yu no kan abi, san yu abi 12 fu san fu. Sonten, sonten kande yu miti wan piai. Dan kande a piai dati no man taki nenge. Ma wan taki wan pikin brokobroko. Ma sonten, sonten no man taki dati. Dape. Arki bun no. Dape yu musu abi wan libisama san man taki a ingi tongo. Èn man vertaal dape direct. Èn dati na wan, luku no, mi o taigi un brada sisa wan sani. Winsi na piai doro a taki sani toch. Dan san o pasa now? Dan a o drai, meki wan kande wan watrawan kon, meki a watra fertaal, of kande na basi. Toch? Altijd wan konfo o de ini a bere, ini a goro, san o man kon fu kon taki san a ingi taki. Want wan libisma, san a konfo, a obia e taki, a libisma kande a o meki fowtu. Want a libisma, tawtu fowtu. Yu mu abi wan sma san e taki a tongo gewoon dei nanga neti, a man taki en a ingi tongo. A so a man fertaal gi. Ma gewoon wan libisma sidon na yu sei, a konfo no de tapu, dan o bigin fertaal gi. Luku bun, a wan problema dape. A wan mama problem. Yu e go a fesi wan obiaman, dan o suku taki. San den man o taki, den o taki Saramaka of Aucano so, wat san den o taki, dan den taki dipi. Gewoon dipi nengre tongo den taki. Gewoon, èn sonten na gewoon den meki sani. Dan tolk de, dan kolo taki, un ferstan? Dan o taki, no, mi no, dan a tolk bigin taki sani. Ma dan gewoon nengre man, a obia, a zogenaamde obia disi e taki. A meki sani e taki. Zomaar. Wan meki yu denki, èn un mus sabi, brada nanga sisa. Luku, fu de wan obia sama, san na tata seni a obia kon gi yu. Abi frantwortu, abi bigi bigi sani, èn iniwan tongo wan obia sama e taki. Iniwan tongo. A no meki sani, a no plei sani. Want te a damonti, te a miti wan obia, wan tru konfo, wan tru, wan konfo san e taki tu Kromanti, tu Apuku, tu Luwangu. Dan den wan san e meki tongo, yu o si den no man ferstan, den no man taki. Sonten den o taki, ai, yu e taki mi tongo, ma na soso rosoi. Yu ferstan? Yu mus taki leki fa a konfo e taki. Dan brada nanga sisa, fu doro fesi wan obia sama san e koti wan luku gi yu, yu mus sabi, te yu waka go, yu abi fu luku bun. Yu abi fu luku trutru bun, èn yu musu sabi taki yu no mus taki furu. Taigi a obia furu sani abra yusrefi. Te a obia waka kon now, fu a man, a obia sama, a dape yu mus bigin taki. Taki, a no taki taki, yu mus aksi en. Taki luku, mi wani meki yu sabi san e bari na mi tapu. San na a konfo san e bari na mi tapu, mi wani sabi san na en. Sonten kande yu sabi, ma yu wani yere fu en, san na en. Pe a mopo. Pe a ben hanka bifo. Sortu pranasi a ben mopo. Pe den ben go teki en. Pe den kiri en. Fa den kiri en. Suma ben de a manu san kiri en. Suma ben de a uma san kiri en. Suma ben abi a bakru disi. Oké, a Kromanti disi e bari na mi tapu, pe a mopo. Papa sei, mama sei. San a Kromanti disi wani? Efu a wani wan sani, ma ka sonten mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Un arki bun san mi o taigi yu. Efu yu na wan libisama san yu no abi no wan bakru ini a famiri san waka kon, san sma tyari kon, of yu no abi wan kiri fowru san sma kiri, dati na den tu sani nomo san e tyari fuga, feri sani kon. Te den sani dati no de, dan yu de gewoon. Of kon un taki na bakru of a fodu san de, no e dyugudyugu. Ma yu wani go na a obiasma, meki a obiasma luku taki ala sani go bun. Oké. Te yu doro, a obia o taigi yu taki, wan fodu de. Yu sidon arki, yu no e taki noti. Yu no taki noti. Den taki, o, so sei. O papa sei. San e pasa, san a wani. Ma yu sabi taki a obia, yu sabi taki a konfo of a yorka of a bakru, ala sani de bun anga en kaba. Ma yu na gewoon, yu wani go sabi taki efu wan sani musu du ete fu wasi en, fu gi en wan nyan. Yu ferstan? Te san sama e taigi taki no, a wan kiri fodu disi, yu kan sabi taki a man e taigi wan lawlaw sani. Want yu sabi èn yu sabi 100% taki disi de du kaba. Yu meki ala den sani disi mee. Yu ferstan? Ma kande a konfo Den konfo taigi yu taki go na obiasma, kande yu musu wasi sowan watra, of yu mus gi sowan nyanyan, dan go ne, dati meki a sori taki fa yu mus du en. Ma te yu doro dan a kon taigi wan lo rommels, dan yu kan sabi, yu kan waka gwe. Èn sonten, sonten brada nanga sisa, yu sabi taki efu konfo e bari yu ede of no e bari yu ede. A fasi fa yu mus waka miti den konfo, a fasi fa yu mus sabi fa yu mus waka a pasi fu yu, na arki yu mus arki srefi. Yu leki libisama no abi fu lon go na wan obiasama. Yu no abi fu. No, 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 no. Yu no abi fu. Mi e taigi yu altijd. Yu kan dresi yusrefi. Sonten a no dresi yu mus dresi, sonten yu no abi fu busru, sonten a wan pikin busru yu busru yusrefi, a dati wan. Sonten a wan pikin wiwiri yu mus go piki, yu wasi yusrefi, yu de fu yu. Sonten a wan nyan yu mus go nyan, yu nyan fu yu. Sonten a wan sigara yu mus sidon, a abi wan dringi, yu du fu yu. Efu noti no e du yu, no go opo sani zomaar, no go na wan obiakampu zomaar. Omdati yu si Jantje e go, Klas e go, disi e go, dan yu o go tu. No. Of kande wan koloku kon miti, wan onkoloku kon miti. Dan yu o prakseri, man, mi mus go luku san e psa, want no go. San yu abi fu du? A belangrijk san yu abi fu du, yu mus arki yusrefi. Bika mi o taigi yu wan sani. Lon go na wan obiasama, lon go na wan obiakampu, a no wan gemakkelijk sani. Yu sabi san mi taki a no wan gemakkelijk sani? Omdati te yu lon go na obiakampu, yu no sabi san yu o go miti dape. Yu no sabi san yu o go miti dape. Yu o prakseri na bun yu e go suku dape, ma yu no sabi dati a ogri kande yu e go teki dape. Brada sisa, pardon. Mi e dringi, want a dringi bun. A lemki watra switi. Brada sisa, sonten wi e prakseri mi e go suku bun na wan obiakampu. Sonten, sonten yu e go teki wan sani san yusrefi no go aksi. Yu no go aksi fu en. Na wan watra yu wani wasi gewoon. Ma a obiasama san e go dape. Toch? A obiasama san yu go dape. Obiaman luku. Kande a man tu bakru of fo bakru. Of a man abi omeni yorka dape. Dan a man taki, ei, wakti, disi bun, mi o gi a yorka disi weg. Dan, yu sabi toch. Yu aksi yusrefi fa a obiasama disi e denki so. Libisama. Libisma ati takru. Èn te a man si a man kan naki wan bigi slag na yu tapu. Dan a sma dati o taigi wan lo nonsens. Sonten den taigi yu taki na span yu, a 10.000 san yu mus gi mi. Na noti. Yu o kisi moro dati. Te mi sreka sani gi so, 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 mi wasi so, mi busi so, mi gi so, mi gi so. Yu o si omeni loto yu o wini, omeni san yu o, kande yu grap, yu o feni moni na strati kon, yu o feni gowtu sani na strati. Te yu e yere den sani, brada sisa, mi o taigi yu tru wan sani dyaso. Efu yu go na wan obiakampu, a obiaman o taigi yu taki yu mus pai en 10.000 èn yu o feni a moni baka. Yu mus sabi na a obiaman disi e lei gi yu. A obiaman disi e lei gi yu, of a o taigi yu taki luku na konfo san yu abi, a wan gudu konfo. A wan falo gudu konfo. Ala sani san yu gi mi tide, ala sani yu o feni baka over, yu o feni en duizend maal over. Èn a koloku, yongu, te mi du so, yu o si fa a koloku o naki miti. Dan yu mus aksi yusrefi, san a obiaman disi e taigi mi? Dan yu e luku fa a obiaman disi e libi. Luku san yu abi. Ma a man wani mi 10.000. Toch? A man o taigi mi o kisi loto, mi o disi, ala sortu sani. Ofa, efu a man gi mi a koloku dati, sanede a no man gi ensrefi a koloku dati fu go wini wan loto, of fu go feni gowtu na strati, feni moni na strati? Sanede a no busi ensrefi so? A dati un mus aksi unsrefi toch. Un mus aksi unsrefi a sani disi altijd. San wan obiaman e taigi taki, no span, san yu e gi mi, yu o feni en 20.000 maal. Omdati na wan valsheid. Èn efu yu now, yu e denki fu kon gudu. Want wi alamala wani kon gudu. Mi no wani kon gudu, yara. Mi gudu kaba. Den konfo fu mi, a mi gudu. Èn dati furu sma no man ferstan a sani dati. Omdati furu sma wani kon abi, abi. Ma wi alamala abi un eigi gudu na un eigi fasi. Un alamala abi un eigi koloku na un eigi fasi. Ma sonten un no sabi. Sonten un e go suku san un no mus abi. Èn sonten un e go suku ma un abi en kaba. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san wi libisma e meki fuka, e tyari ala sortu problem na un tapu. Omdati sanede wi alamala abi wan sani e prakseri taki mi wani abi disi omdati dati abi dati. A no e go so. Luku, mi o taigi wan sani. Fa mi sidon dyaso, mi de tevreden anga ala sani san Nana Tata gi mi. Mi de tevreden. Mi e wroko dinsdag tot zaterdag, son leisi mi e komopo na oso 5 yuru, no, 6 yuru, half 6 sani, te mi e kon na oso kande 7 yuru, 8 yuru, 9 yuru, 10 yuru, ala sortu yuru mi e kon na oso. Mi e weri zodanig. Ma mi lobi en, sonten mi e klagen, ma mi lobi en omdati sanede mi sabi san a Nana Tata poti gi mi. Mi sabi taki a dati mi musu du. Sonten mi e taki, yongu san, mi na moro don obiasama, ma mi taki no, mi no don. A sani disi na wan sani san mi lobi, san mi e du. Èn Nana Tata e gi mi a krakti, e gi mi a koloku, e gi mi a gesontu. Wan mi o taigi un dyaso. Fa mi sidon dyaso, mi e du omeni luku. Omeni luku mi e du, kande 80, 90% den luku fu mi, Titi no e aksi noti. No, no. Omdati sanede na wan sani san Nana Tata poti gi mi, san Nana Tata gi mi, èn a fasi fa a de, na so a musu de. Yu ferstan? Omdati sanede, brada sisa, un mus sabi wan sani. Efu a pasi san Nana Tata poti gi yu, efu yu mus kon gudu, yu o kon no taki wan gudu, yu abi gudu kaba, bika mi gudu a den konfo fu mi, na a obia fu mi, dati na mi gudu. Mi gudu, gudu sa gudu. Mi tyari gudu gevaarlijk. Mi lobi en. Mi e nyan, mi e dringi, mi e du ala sani san mi wani du. Mi e bai ala sani san mi wani bai. Anga mi sweti. A no sma sweti. Anga mi sweti. Omdati sanede na so a Nana Tata poti mi pasi gi mi. Mi no go meki pasi. No, no. Srefsrefi. A dido dido san mi wani taigi unu, ini na luku san wi e go du. Te un doro fesi wan obiasama, yu o sabi tru efu na wan obia san Nana Tata seni kon gi na obiasama disi. Èn wan tra sani san mi wani taigi unu tu, brada sisa. Te yu e go na wan obiasama, taki yu o go koti wan luku. Sonten, sonten a de wan luku anga wan wroko direct. A no de soso wan luku. Bika san a obia o bigin lusu kon gi yu. San a obia o lusu gi yu, san yu o kon, yu o feni lusu direct. Bika yu o kon sabi yusrefi, yu o sabi fa yu mus waka, want a obia sori wan lo sani fu lusu yusrefi, fu du san yu musu du gi yusrefi. Kande a sem momenti dati yu kon fri. A so momenti na a ogri, na a takru prakseri san ben de yu ati ini yu ede gwe. Na a sani san yu ben e suku langa ten kon kaba na yu. Bika sonten, sonten wan konfo e waka anga yu, ma noiti yu sabi na a konfo dati. Dan bamba na a konfo waka kon, dan a konfo taki: "Ei, na mi dyaso. Na mi ben de anga yu ala ten. Na mi ben du so ala ten. Na mi ben sori ala so sani disi." San de dape? A wan bigi lusu fu yu. Want yu no ben sabi. Èn dido dido, un no mus teki a sani disi gemakkelijk, mi e go koti wan luku. No. A no a watra san a obiasama disi o wasi yu, o lusu yu. No, no, no. Na san yu o si. Na san o pasa na a momenti dati. Dati na a lusu. Dati na a luku. Ma yu go fesi wan obiasama, ma yu no feni wan, yu yere sani, ma san yu yere, yu no firi wan change na ini yu. Yu no firi wan change. Yu no abi wan prisiri nanga yu te yu mopo na fesi wan obiasama. Te yu mopo fesi wan obiasama, yu mus breiti, yu mus lafu, yu mus prisiri. Omdat san ede, ala sani san yu ben wani sabi, kon taki 95%, yu kon sabi. Yu si a lusu, direct, direct. Yu de hesi hesi fu go du san yu musu du. Yu ferstan? Dati na te yu go fesi wan obiasama. Èn dati e pasa te yu go sidon fesi wan gaan obiasama. Yu no mus breiti omdat a obiasama o taigi yu taki, ei, wi o seti, wi o sreka watra gi yu, wi o poti 10 watra gi yu, 10 tobo, 11 tobo, yu o wasi heri dei. Yu o wasi a heri wiki langa disi, te yu kon na mi, yu mus tan na mi bika yu o wasi ala dei, yu wasi. San dron soi na dati? San na so kunkun na sani dati? Ala dei mi e wasi kba, ala dei te mi opo mamanten, te mi osi mi e go wasi. Dan te mi go ya mi go wasi heri dei. No, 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 no. Fu san so? Dan yu man 20 konfo, dan 20 konfo mi wasi ala. Mensen, mi o taigi un wan sani dyaso, arki bun yere. Mi no sabi omeni bakaman Titi abi. Mi sabi, efu mi go teri den. Oké? Efu mi go teri den, mi sabi. Den satin. Dan efu mi mus ben wasi ala den satin disi. Den sabi, yongu. Dan mama watra bo naki mi. Kande mi ben fadon doti blap. Bika a soso ben sa weri. San mi wani taigi unu, brada sisa. No meki wan obiasma bruya fu wasi yu. No meki yu kon bruya taki, ei, mi o wasi. Bun sani no psa. A man taki a man wasi mi. A wroko sreka. A wroko no sreka yara. O no sreka. Te a kromanti taki, ei, yere no. Yu mus go na busi, yu mus tyari wan tangi go dape gi mi na busi. Yu mus go na so wan bon tyari a tangi go. Ma te yu go na busi, yu go na wan prapi. Dan yu mus sreka wantu wiri, dan yu wasi mi. Moi tori. Te yu go na busi, yu tyari a tangi go poti. Yu tyari a pangi go poti, dan yu doro fesi a watra now. A fa yu doro fesi a watra, yu bari, hei, ba, wa, isi. Dati na a tori. Dati na a tori. Yu ferstan san mi taki toch? Un ferstan san mi taki toch? Dati na a tori. A man kisi en tangi, a man go fesi a watra, a man bari. Dan pa man sori taki, ai, mi kisi mi tangi, mi breiti fu mi tangi, now mi e wasi. Ma te yu go, toch, dan a man wasi kande feifi watra, ma neks no bari a yu tapu. Na kromanti no kon srefi taki a kon du even so. Of dan yu waka go so, kon nanga so, a no doro dape srefi. Yu no firi noti noti. Yu no si niti esi wan fowru bari sa, yu no yere wan bari sa. Yu no yere a busi seki. Ma luku no, te yu e go a busi, yu mus poti koko, èn yu mus luku lontu. Winsi yu go na busi, yu no bari. Ma dan yu waka go ini a busi, dan yu si wan meti. Of yu si wan vlinder. Of yu si wan fowru. Èn yu snapu e luku. Dati a teken kba dape. Of yu si wan onbekende sani, wan onmogelijk sani yu si na busi. Ma na yu wani si en. A wan teken dape. A wan, fa den e taki en, wan marki. Ma te yu go ini a busi, dan noti no pasa, noti, noti, yu no, leki fa yu mopo uit a dofo, uit a ondro tenti, yu waka go ini a busi, na a sem fasi yu waka kon baka. Dati wani taki, noti no pasa. Nada. Den man taki, ya, Spanyol taki nada. Neks. Neks no sa. Dati wan saki, brada sisa, wan sani no sreka na fasi, na bun fasi. Sonten, sonten, a no taki kande a Kromanti no de of Apuku no de. Ma wan sani, a bigin no go bun. Want na a bigin e meki ala sani go te na kaba. Èn te a bigin no de, i bigin na ini a mindri, o no go. Of i bigin na einde, o no go. Want na einde, want na den sma e du toch, den man e wasi. Ma den man no go na bigin, na tere, den man go te na tapu, te na froktu. Efu i go piki a froktu, ma i no go prana, i no prana bon, i no prana bon srefsrefi, ma i wani go piki froktu fu a bon. Ofa, o no waka toch, brada sisa toch. O no go. Èn dati den man, dati den sortu obiaman e du. Den man e wani go piki na froktu, ma den man no prana bon. Den man no prana bon, ma den wani go piki froktu direct. Ei, wi o go piki a froktu. No. Te yu piki a froktu, yu o nyan a froktu. A o switi toch. A o switi gevaarlijk. Ma baka wan ten san o psa, a switi o kmopo na yu mofo toch. O gwe. Na so a de efu yu no prana en. Te yu prana en, yu o firi a switi te a e gro kon toch. Yu e firi switi, a switi e kon, a switi. Te a doro pe a froktu de, dan yu e nyan a froktu. Dan yu e go falo switi ini. Na so a wroko, a wroko disi e wroko. Na so a wroko disi e wroko. Brada sisa, san mi wani taigi unu toch, brada sisa. Go fesi wan obiasama. A wan gevaarlijk moi sani, wan moi, fa den taki, membre, wan ervaring, wan sani san yu leki libisma o ervaar. A wondru san obiasama disi o kon du, san yu o yere, san obia disi o taigi yu, o de gevaarlijk bika yu no sabi a obia, obia no sabi yu. Dan obia o kon taigi yu wan sani fu yu granmama, yu granpapa, èn o kon kari taki so, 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 na so a ben de, so a ben de, èn o taigi yu wan sani abra yusrefi, èn furu sani abra yusrefi leki konfo, brada, na wan wondru dape. Yu o aksi yusrefi fa kan dati a obia disi sabi ala sani so fini fini. Èn sonten, sonten kande i waka go fesi na obiaman disi, dan obiasma disi, i go anga wan siki na yu skin, dan a puru a siki gi yu direct dape tapu a luku. A wan wondru. A wan gevaarlijk wondru. Èn dati wi e kon tapu den wondru san na Tata gi den obia disi san a seni kon gi libisama. A den wondru dati de e pasa. A no taki na sama teki go meki. Bika furu den sani de tide na meki wan. Èn sonten a no meki wan, sonten na prei den man e prei. Èn te yu e prei, yu e denki na wan spotu, yu e denki na wan fatu. Ma yu mus sabi wan sani, nanga libisama yu e prei. Want furu fu unu te wi e go a nowtu. Te wi e go na a nowtu. A daarom dido, dido, brada sisa. Mi o leri wan sani, mi o taigi wan sani, no leri, mi o taigi wan sani. Efu un wani teki, un teki. Ma un mus teki en. Un mus teki en. Mi no taki so, efu un wani teki, dan un mus teki san mi o taki. Bika un mus sabi, leki libisama, san mi e taigi un altijd. A moro bigi sani fu waka na pasi fu yu. Fu sabi na pasi san yu mus waka. San na Tata poti gi yu. Na fu bribi na ini yusrefi. Na fu lobi yusrefi. Na fu brasa yusrefi èn teki na waranti, a waranti fu yusrefi. Bika gaanwan sma go teki waran. Ma waran fu yu na moro bigi wan, na moro switi wan, a lobi na moro switi wan, san yu kan abi fu yusrefi. Omdat sanede na sani san Nana Tata gi yu, na wan nomo Dati na tru lobi, na tru firi, na tru krakti, na tru bribi. A dati yu abi fu du, fu waka na pasi fu yu srefi. Èn a sani dati o tyari yu na a fasi san yu musu waka, na a fasi suma yu musu de. Yu no musu proberi de wan tra sama. Yu no go suku tra sani san Nana Tata no poti gi yu, no gi yu. Omdati san yu abi na ini yusrefi, yu no wani tyari fuka kon na ini yu oso san yu abi kaba. San didon, san sidon, san abi en stan futu kba na ini yu. Yu no wani go pori a sani dati. Yu no wani teki na fensre san de na yu oso, dan yu poti wan tra fensre na en tapu. A no luku bun toch. Dan san mi wani taki na a tori disi, san mi wani taigi unu taki: no tyari bruya ini yu oso. No tyari. Èn yu musu feti fu poti sodati ala sani, ala gon, ala nefi, ala tyapu, ala plane, ala kanu, ala sani, yu musu tapu taki no wan sani no kan kon na ini yu oso. Yu musu feti fu iniwan negativiteit san wani waka fu kon pori yu fa yu oso de. Omdati san ede, efu yu meki negativiteit kon na ini yu oso, sonten, sonten efu ini yu oso abi wan konfo san abi negativiteit, yu abi kruderi nanga en. Yu abi fu sori en. Èn yu abi fu sori en taki yu na basi. Èn yu abi fu go luku sanede na konfo e rigeri so. Sanede a konfo e tyari ensrefi so na wan fasi. Bika te yu e si a sani dati, dati taki wan sani de, bika a konfo disi e mandi, omdati sanede yu leki libisama, of den sama fu yu bifo du wan sani, a dido dido na konfo disi e tyari ensrefi na a fasi disi. Ferstan, brada sisa. Dati na sonten, sonten wi leki libisama musu sabi taki mi oso, mi musu feti altijd gi mi oso. A no trobi te yu go na wan obiasama. Yu mus altijd feti gi yu oso. Yu no meki wan obiasma taigi san a wani taigi yu. Nono. Yu musu arki en. Èn yu mus sabi taki efu yu no e ferstan wan sani fesi wan luku, yu musu aksi en meki a koti en moro bun gi yu, bika yu no e ferstan en. Want sonten, sonten sanede yu no man ferstan en, sonten, sonten wan konfo de san wani tyari wan bruya en kon yu, dan yu no man ferstan en. Èn a obia o si tu taki ei, wan bruya de dyaso. Yu wani ferstan, ma a obia e kon, a konfo e pusu ala sortu bruya kon poti ini yu ede, dati e kon drai. Ma na obia o sabi. Dan obia kande teki, dan tyari go na doro. Dan sonten, sonten kande wan dyaini waka kon. Wan kande wan trutru ogri de nanga yu. Dan yu si dan a dyaini dyompo kon na doti. Go na doti, dan a bigin lon tai. Mi no sabi dati efu un si a sani disi kaba. Ma ini son presi, a no son presi. Ini mi luku, mi du en kaba furu leisi. Na Sranan. Pe a wan sma sidon na fesi mi. Dan a luku e luku. Mi no man si noti, Titi no man si noti. Noti, noti. Wantu minutu pasa. Mi taigi a sma taki, yu no, mi no sabi san e psa, ma wan sani no de bun dyaso. Mi no man si noti fu yu. Mi taki sidon, no span. A sidon e sidon. Bam! Dyaini waka kon. Dyaini waka kon. Dyaini lontu na en. Puru a ogri. Tyari go trowe. Puru a blaka san ben de na en. Tyari en go trowe. Dan a go, dan dyaini kon sidon now. Dan Titi kon koti a luku now. Dan koto a luku ben kan koti. Sonten libisama e go tapu obiasama nanga mama ogri. San e waka nanga den. Sonten den no sabi. Èn sonten na mofo taki, a mofo e lusu tu, bika, pardon. Bika a sma kan e waka, taki sani nanga en mofo, sroto ensrefi tu. Mi ben taigi un, pardon mensen, mi ben taigi un bifo taki yu leki libisma kan tapu yusrefi. Yu kan tapu yusrefi, dan sma no man si noti san e pasa nanga yu. Èn sonten konfo kan meki yu du a sani dati, fu dati yu no feni yepi. Maar a no taki yu no man feni yepi. Te yu sidon go doro fesi wan tru obiaman, a obiaman dati o lusu yu. Awinsi fa yu tai yusrefi, yusrefi, a obiaman o lusu yu. Want a yu, luku no. A yu e tai yusrefi. A no wan libisma e tai yu. A yusrefi e tai yusrefi, bika yusrefi e taki sani nanga yu mofo, e tyari yusrefi go tai. Dan a tori disi san mi e tyari kon now, a tai, e go tapu kroi. Ma un no taki kroi tide. Want un alamala e denki taki manu e kroi, uma e kroi. Ma na yusrefi e kroi yusrefi, want a yusrefi e tyari yusrefi meki den du na ogri nanga yu. Yu e geef toe. Want wan libisma no kan du wan sani sondro yu no geef toe. Un ferstan? Yu abi fu geef toe. A dati e pasa. Un ferstan? Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani, abra te yu go sidon fesi wan luku sma. Vandaag is 9 januari 2022. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Kon mi go snel go leisi den berichten dape tapu. Kon mi poti mi fadekare, mi tweede eye. Ja mensen, Romano Achterhoven. Kon mi luku san psa dyaso. Oh, no go mess up. Ma a sani disi kan go mess up toch. A sani disi weri de. Ja mensen, meneer Merhoever. Odi, odi. Kon luku san a skrifi dyaso. Dit is die Rosé. Echte luku manga hebben geheimhouding. Jij komt hier vertellen wat er gebeurt. Brada, of suma na yu, Merhoever, san yu e taki dape, dati a yu tori. Mi e lespeki san yu taki, mi e lespeki san yu e taki na yu fasi. Mi e winsi yu wan bun ten. Mi breiti fa yu e reageri dati, yu e taki dati. Dit is rotzooi, echte lukuman hebben geheimhouding. Jij komt hier vertellen wat er gebeurt. No wan lukuman na geheimhouding, meneer of mevrouw. Lukuman na, luku brada, mi o taigi yu wan sani. Wan obiaman no abi no wan geheim. Mi obia no abi geheim. Geheim no de. Efu yu e taki obiaman geheim, a no wan obiasma. A no wan obiasma san na tata seni kon, wan geheim no de. Pe geheim de? Sanede wi abi geheim fu wat? Fu san yu o geheim? Geheim fu san? Yu e frede? Yu e frede taigi sma fa yu sreka? Yu e frede taigi sma sortu obia yu abi? Geheim no de. Geheim no de. A de wan kande san abi sweri abi geheim. Ma wan tru obia leki mi fa mi sidon dyaso, mi no abi geheim, mi e taki en fa a de. Efu yu lobi en, a de na yu. Efu yu no lobi en, a de na yu. Dati na yu probleem. En daarom tide, van de dag, ala ten, wi, leki yu, e bruya libisama. Yu e ferteri, yu e manipulatie, yu e manipuleer, en dati a no wan bun sani. Mi nanga yu no abi no wan sani, mi no sabi pe yu kmopo, san na yu, mi no wani sabi tu, maar mi no abi geheim. Ik heb geen geheim. Geheim no de, brada. Dati a yu taki. Kipi yu taki fu yusrefi. Oh, bra, Litya. Tyuri meneer, un no, luku no, brada sisa, un no hatu ede san a sma disi e taki, en no sabi noti abra konfo. A no sabi bika sanede. Un no musu reageer atibron tapu a manu disi of a uma disi, suma nen. Dati na en fa den taki en. En pululu de so. En pululu de so. A frantwortu de na Nana Tata. A frantwortu no de na wi, wi e bari un heri gi en, meki a Nana Tata teki frantwortu, èn Nana Tata abi fu teki frantwortu di den sani seti taki. Ma mi breiti fu a tyari kon. Want fu te yu, geheim no de na no wan obiasama. Yu kon na mi, mi o sori yu fa a de, mi e taigi yu fa a de, fa yu waka te yu doro fesi wan obiasma. Kande a wan kwakzalver. Oké. Roddy Buffalo, odi, odi, lespeki, lespeki. Lespeki, lespeki, un no go belaster, arki na belaster disi yere. Selvin dape na ini Frankrijk, odi, odi, Jory, Jory dape na Zwolle, odi, odi. Michaela, odi, odi, lespeki, lespeki, Cheryl, WJ Popke, odi, odi. Dutch Bless, odi, odi, Bauta, Lisella Banel, odi, odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi, tapu a geluid even tyiso. Omdat mi de dichtbij tapu a mic. Ja, dan gaan we door, mensen. Dutch Bless, Bauta, Lisella Banel, odi, odi, Henry Denan, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Letitia Goreng, odi, odi. Letitia, ik bel je morgen over je ding. Ik heb het een beetje gecijferd. Oké. Mera Merse, odi, odi. Dion Richard, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Merlin Afusensi. Doreen Acton, odi, odi. Cecile Breinhardt weer, Sabayo, Dei Sabayo, odi, odi. Kathleen Justina, odi, odi. JVCN, odi, odi. Lespeki, lespeki, na mama fu obia. Frans Cairo, ik heb een voice gestuurd. A bun, mi o check en, brada Frans. Orlando Steinbach dape na ini België, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. Melan van der Veer, odi, odi, dape na Zwolle, moeder, vader. John Karen, ala dape. Lespeki, Ricardo Bremi, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Freko, Freko, odi, odi, odi. August Favores, odi, odi. Giovanni Vien, dati a boi fu mi, odi, odi. Serginio Giovanni, brada, odi, odi. Oh boy, mi go tumsi snel. Brami, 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 fa a de dape, odi, odi, dape na ini Groningen. Anga famiri, lespeki, lespeki. Marsha Hoisas, odi, odi. Peter Knap, dat is Karen. Anga Peter de na Sranan, no, anga China kondre. Odi, odi, Sabayo, Dei Sabayo, odi, odi. Regilio Weinstein, odi, odi, Gili, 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 Fabio, moi tori, moi dape na ini Rotterdam. Lespeki, lespeki. Jelly Rallen Tosh. Lening Burgzorg, odi, odi, brada anga sisa, un mus arki a brada disi, a e prei gitaar, piano, dape tapu Facebook, un mus arki a man, a e prei en falek moi. Grani, Marjorie Springer, odi, odi. Peter Antinon, Antinon, odi, odi. Oh boy. Oké. Weer naar beneden. Numis Kirk, odi, odi. Dennis Dan, Donald, odi, odi. Sabayo, Dei Sabayo. Replying to Sabayo, wie is dit? Ga. Odi, odi, Facebook, ye Tuti. Tuti Janke, odi, odi, hoe gaat het? Alles al rustig, rustig. Natalia Danning, odi, odi. True, Sweetie, Sweetness, Farai, odi, odi. Rinja Helen Nelstein, odi, odi. Moi tori, moi tori. Ik ben weer naar beneden, beneden, beneden. Rinja. Rinja Helen Nelstein, odi, odi. Sweetness, Farai, odi, odi. Craig Westful, odi, odi. Sheila Klaas, odi, odi. Gonda Vient, odi, odi. Odi, odi. Lespeki, lespeki, Carmelita Held. Lolo Koning, odi, odi. San mi denki na Aruba. Mi abi bun, a ten mi taki en verkeerd. Odi, odi. En Leidya, odi odi. Sentya Garden, odi odi. Granda Meinas, odi odi. En dan hebben we hier Karel. Wait a minute. Caroline Rupchan, odi odi, hoe gaat het daar zo? Kauna, Kauna sma. Lespeki, lesi. Dusi Bless Bouta, odi odi. Zrana Dema, odi odi. No, na Srana Uma, odi odi. Moi tori, moi tori, Divine, odi odi, Licha Jai, odi odi. Gerda Uiterloo, odi odi. Moi tori, moi tori. Romario Echthoven, odi odi, thank you, thank you. Dezelfde, ya. Carmelita Health, odi odi. Moi, moi, moi tori, moi tori. Makela, no. Is het? Maka Tuinfort, odi odi. Roddy Morgenstern. Brada, lespeki, lespeki. Moi, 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 moi. Siegfried Verband, odi odi, odi odi. Tori taki, tori taki. Olivia. Olivia Ivans, odi odi. Limburg, odi odi. El Anna Pikei Kem. Ismael Tabari, odi odi. Romario Echthoven again. Odi odi. Moi tori pori. Romario, laat me zien. Bel me morgen tegen, kluk, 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 2 uur. Mijn tijd, hè? Amerikaanse tijd, 2 uur. Mi no sabi o lati o de na yu. Tegen 2 uur, ya? Want dan mi basa mi afu du. Anna Pikei, odi odi. Sarah Lenka, odi odi. Sarah Lenka, odi odi. Schunde Lewis, odi odi. Romario Echthoven, soms kan je zelf bidden en praten, maar als het kwaad zich hardnekkig opstelt, dan heb je een probleem. Dat is waar, dat is heel waar, heel waar, heel waar. Dat is true, dat is true, dat is true. Heel tuurlijk, tuurlijk, tuurlijk. En maar moeder, welke lukuman komt hier praten? Huh. Brada, we go baka nanga a man disi baka. Bij wat je zegt. Nou, mi no go leisi den sani fu a man disi ya. Dit, als ze echte lukuman hebben geheimhouding, je komt hier vertellen nou. No wan geheimhouding no de. Geheimhouding, no wan luku no abi geheim. Geheim, ala sani mus taki. No wan sani, ala sani taki. Ala sani taki, no wan sani no poti a. Rodney Bafa, Bibo, na Bafuko, Bafuko, odi odi. Lespeki, lespeki, un no e go tapu a sani fu a man disi, nee, helemaal niet. Kasaral, Kasaral, juist, no wan enkri geheim. True, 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 true. No wan enkri geheim no de, nee, nee, nee. Geen geheimen, geen geheimen. Tia Hera Griffith, odi odi. Romario Echthoven, sommige mensen zijn gewoon mondverlegen. Dat true, dat true, dat true. Peter Antonion, odi odi. Peters, yu kan feni mi nummer, mijn nummer is 856294. Yu kan feni mi nummer tapu Facebook, YouTube. Efu yu go tapu YouTube, type mi nen in Gino Vient. Of go tapu Facebook, type mi nen Gino Vient. Dan yu o si mi nummer dape. Ya, mi nummer is op tapu Facebook. Go na Facebook, mi nummer dape, brada. Ya, Kleine Meinas is gewoon mondverlegen. Tuurlijk, tuurlijk, libisma abi sani taki. Meneer Hoeverheid, ik heb ook geen geheim. Het gaat erom dat u dingen vertelt hier, maar gaat toch niet zo als luku neemt bij iemand, vertelt u dat dan. No, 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 no. Arki no, brada. Mi no e kari nen. Mi no e kari nen san mi, a sma nen san mi du a luku. Nee, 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 helemaal niet. Maar a no taki taki san yu a obia e du. A wroko san a obia e du. Yu mus taki san a obia e du toch. Sonten, sonten a libisma san a obia du a luku. A libisma kan o taki abra a luku tu toch. Yu ferstan? Yu no e poti a sma doro en bere na doro. San a sma san yu e taki, mi e taki san a obia du. Yu no e begrijp a sani kande. Na san a obia du, mi e taki. Yu ferstan? Want efu ala sma go post den luku san mi du gi den sma, dape yu o si Na a wondru san a obia e du mi e taki. Yu ferstan? Yu e taki, mi e taki, mi sabi san yu e taki. Mi ferstan san yu e taki now de. Mi koti wan luku, taki mi koti wan luku gi yu, dan mi o go taki san mi du tapu a luku. Mi no e kari nen, mi e taki a wroko san obia du, a wondru san obia du, a dati mi e taki. Dat mag gezegd worden. Luku, kande sonten un no sabi taki efu un musu poti yusrefi go na loktu, yu mus gi preisi na a konfo, na a obia san yu abi. Yu mus altijd gi a obia grani. A grani yu mus gi a obia. Yu mus taigi a obia fa a bigi. Èn yu mus sabi taki altijd te wan obia e kon, toch, san yu taki? Fa a bigi, toch? Fa a tranga. Na so yu musu meki taki a obia taki, si taki yu e tyari en na a fasi. Na grani yu e gi a obia na wroko san yu du. Na leki fa mi de ya so, toch. Mi taki te wan sma e kon na mi, sonten mi no e aksi noti, a obia titi no e aksi noti. Yu sabi san na tangi san mi abi, san mi e teki? Na tangi te mi du èn yu feni yepi. Dati dan yu e kon, dan yu taki: brada, san yu sori mi? Na leki fa wan brada kon na mi, seni wan boskopu gi mi. Mi kan kari en nen, want a no wan geheim no de, brada. A daarom wi e sidon ini na fuka san un de, bika wi e kibri sani tumsi, èn na tru wi e kibri. Yu sabi toch, a tru wi e kibri, un mus taki. Dan wi e lusu unsrefi. Un mus taki na tru, na fasi fa a sani de, èn na tru fa a sani de. Yu ferstan? Èn dati na a tori san mi wani tyari kon gi brada. Yu ferstan? A no geheim no de. Want kon un taki toch. Yu kon na mi, dan yu tyari feifi sma nanga yu toch. Dan a sani psa dape, yu wani taigi den feifi sma san kon na yu, wan of tu no go taki san a si? Piki mi. Leki fa mi taki, na tangi san mi e teki fu libisama, na wroko san mi a obia e du, mi na obia, obia na mi. Dan na tangi san mi e taki, na den wortu san yu e kon baka tyari kon gi mi taki: brada, mi breiti, san yu sori mi, dati na mi tangi. Wan kwarti, wan dala, wan sigara, a no bigi. Na fa den e taki en, na a grani, na a lespeki san yu e kon sori mi baka, san yu e kon gi mi, dati na mi tangi. Dati na mi tangi. Ma geheim no de, brada, geheim no de. No denki geheim de, no geheim no de. Wi e denki un wani kibri sani. Un no mus kibri sani gi unsrefi moro, brada. Un mus taki. Un mus trowe kon na doro, meki sama sabi. So, so, so. So, so bun mi e du, eh. So, so bun mi e du, oh. Fu a dati nenge kondee. Odi, odi. Pardon, pardon. Odi, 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 wi alamala baya. We gaan even dus naar die namen. Leita, ya, odi, odi. Tru, tru, yu si toch. Tru, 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 mensen. Peter Anthony, tru, tru. Brada, mi taigi yu pe mi kan feni mi nummer. Oké. Oei, oei, oei. Dati na tru, dati na tru, dati na tru. Hij geeft zijn mening, hij mag zijn mening geven. Hij mag taki, yu sabi toch, un no blok a man disi, yu sabi, opposition no de altijd. En un arki na den, yu verstaan. Zo, zo, zo. Dan gaan we even door. Gaan we kijken wat allemaal gebeurt. Ik heb ook geen geheimen. Tru, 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 tru. Ala tori, moi, moi, moi. Ya man. Moi tori, moi tori, brada, sisa. Mi lobi a taki. Un no feti nanga unsrefi. Un mus man ferstan unsrefi. En dati na a moro bigi sani. Un man mus taki nanga unsrefi. Un no feti. Un mus tyari unsrefi na fasi. Omdat san ede, na dati wan o man lusu unsrefi, dati wan o man bondru unsrefi kon na wan, èn fu yepi unsrefi. Yu ferstan? Efu yu no sabi, yu no sabi. Efu yu sabi, a bun tu. Ma meki un sabi fa yu sabi en, èn dan un kan abi wan kruderi. Ma un no mus kon nanga trobi. No, trobi no bun. Trobi no bun. Un no mus kon nanga trobi, un no mus kon nanga kosikosi. A no wan bun sani. Srefsrefi. Want mi sidon dya, mi sidon dya, mi na wan pikin fu Anantata. Mi na wan pikin, mi e tan wan pikin fu Anantata. Mi e tan wan pikin fu den konfo fu mi. Yu ferstan? Èn so un mus tyari unsrefi. Sabi de, èn sabi no e kaba. Leri de, èn leri no e kaba. Wi alamala e leri, wi alamala sidon a sidon bangi, leri bangi, kon poti en so. Wi alamala, mi de a leri bangi ete. Mi de a leri bangi ete. Ala ten, ala luku san mi e du, a leri mi e leri. A leri mi e leri fu titi. A no taki mi e leri na wroko fu en. A san mi e kon poti en na a fasi so. Mi e si san a sabi san a abi. Want mi no e suku fu leri fu en. Omdat saide, na en e du a wroko, a no mi leki yorka e du a wroko. Na en abi a sabi, a sabi e tan na en. Na so a de. Ya, ya, Raguel Schenkers, odi, odi. Pe a sani mi de, a sani mi lasi, kon mi du dyaso. Even snel, en dan, want we blijven te lang op dat ding. Doe je dat? Mooi, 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 tori. Raguel Schenkers, odi, odi. IM Ges, odi, odi, brada Gino. En aan u en iedereen hier wens ik nog een happy en gezegend nieuwjaar. Dank je, dank je. Zelfde, zelfde, ja. Sigrid Verbond, odi, odi. Mooi, mooi, zelfde, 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 zelfde. Odi, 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 odi. Anna Piquet, moi tori, Ruth Arnhem, odi, odi, mevrouw Oder, Awad, Misi, Poëzie, Poëzie, odi, odi. Moi tori, moi tori. Dosje Bless, odi, odi. Kirana Sama, Peetje, odi, odi. Respeki, respeki. Miss Wisi, odi, odi. Obia, het beste met je leugens. Hey man, odi, odi, brada. Dat is of fa yu nen. You see 100 messages. Moi tori, moi tori, moi tori. Oh, even snel, snel dat gaan lezen. Caroline Roeplan. Moi tori, so, so, to, to, to. A tori moi dape tapu tide. Mensen, a tori moi tide, tori. Disi ben moi, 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 man. Moi tori, moi tori, moi tori. Mi e taki un alamala wan bigi odi tapu a dei disi. Yu ferstan, un alamala san de tide, san hori mi baka gi mi, san taki Virginia Loswijk, odi, odi. Lespeki, lespeki, ma un alamala, un de nanga bun prakseri èn un sabi fa ala sani e go èn fa ala sani sidon. Maar yu sabi, sonten, sonten wi abi den sma disi fanowdu ini a program toch. Ai, sonten, sonten wi abi den sma disi fanowdu. Sonten, sonten wi abi den sma disi ini a program fanowdu toch. Fu lafu tyinso. Yu sabi den sani disi, un mus lafu toch, un mus lafu, un mus lafu. Omdat, weet je, dan wi e si sonten, sonten fa libisma de. Yu sabi toch, ma un mus sabi wan sani, brada, sisa. Taki te a tru e kon na doro toch. Te a tru e kon na doro toch. Furu sma no lobi en. Furu sma no lobi en. Èn a sani, yu luku no, a sani de so toch, brada, sisa, mi o taigi wan sani ya. Te sani e kon na tru pe mi leki titi, leki konfo, leki yorka, leki nana pikin, e tyari sani kon, e sori wi libisma, brada nanga sisa, fa un kan waka èn du un eigi sani. Son sma no lobi en. Ma san o psa? Den o taki taki, ei, mi o lasi mi brede, mi o lasi mi dringi. Ma a no de so. A sani san mi e tyari kon, de o langa langa kaba, geheim no de. Na den sma bifo, bifo, son fu den ben kibri furu fu unu èn tyari furu sani gwe. Verstaan? A dido dido, sani e taki fa a musu de. A son sma no lobi en. Ma brada, sisa, un de a tu ede. Wi e prisiri go te, go te, go te. Èn san mi wani taigi un tide, brada, tide tapu a laatste momenti disi. Un lobi unsrefi, un bribi unsrefi. Èn fertrow ini unsrefi. Un waka na a pasi san Nana Tata poti gi yu. Du iniwan sani san yu e firi fu du, na a pasi san yu wani waka, waka na en. Dati mi wani gi un tide. Èn so mi wani bari un alamala wan bigi odi nanga ala lespeki fu Nana Tata. Lespeki fu den konfo fu unu di den teki poti unu na fesi a tv, a radio, a telefisi, a telefon. Mi e gi un alamala grani anga lespeki, èn mi e winsi un alamala wan bun neti, wan bun mamanten, Wan bun bakana. Ik was niemand anders dan Gino Fiat, obiaman Gino Fiat tide. A obia fu mi na Titi, a wan kantasi obia, kande dati mi no mus taki tu kande no. Oi. So, brada nanga sisa, mi e bari wan bigi odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala. Odi, odi, odi.